Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda doğal sayılarla çarpma ve bölme yapacağız. Hemen başlayalım. Çarpma işlemini zaten ilkokuldan az çok biliyorsunuz. Ancak biz bir hatırlatma yapalım. Şimdi A ile B'yi bu şekilde çarpıyorsam elde ettiğim sonuca çarpım diyordum. Bunların her biri de birer çarpandı. Çarpma işlemini nasıl yapıyordum? Hatırlayalım. Şimdi iki tane sayı alt alta. Zaten bir basamaklı sayıyla bir basamaklı sayıyı çarpmayacağız. Onları ilkokulda çarpıyordunuz. İki basamaklı sayıyla bir basamaklı sayıyı da çarpıyordunuz. Artık iki basamağa iki basamak, üç basamağa üç basamak ya da üç basamağa iki basamaklı sayıları daha çok çarpıp görelim istiyorum. Ve hemen başlıyoruz. Nedir? Şimdi burada alttaki sayının birler basamağından başlıyorum. 9'dan, en sağdan. 9'u ilk önce 54 ile çarpacağım. Nasıl çarpacağım? 9 ile önce birler basamağını, sonra onlar basamağını çarpacağım. 9 kere 4 36. 36'nın 6'sı elde var 3. Eldenizi aklınızda tutuyorsunuz. 9 kere 5 45. 3 de elde 48. Hop, bazı arkadaşların 8'i yazıyor, 4'ü elde akılda tutuyor. Hayır arkadaşlar, bakın 9 ile önce 54'ü çarpıyoruz. Bunu ve bunu sırasıyla çarptık ve sonucu buraya yazdık, ilk sıraya. Şimdi artık bakın, birler basamağından onlar basamağına kaydığım için ikinci satıra geçtiğimde onlar basamağının altından devam edeceğim sonuçlarımı yazmaya. Şimdi sıra 1'de. 1 kere 4 4, 1 kere 5 5 ve en son topluyorum. Bitti. Altının altında bir şey yok, direkt indirelim. 8 4 daha 12, elde var 1. 4 5 daha 9, 1 de elde 10. 1026 çıktı. Gayet kolay. Şimdi bakıyorum. Yine en sağdan başlıyorum. 8 kere 6 48. Elde var 4. 8 kere 7 56. 4 daha 60. Elde var 6. 8 kere 3 24. 6 daha 30 eder. Bitti. İlk satır bitti. Birler basamağını bitirdim. Şimdi onlar basamağını yukarıdaki sayıyla çarpıyorum. O zaman onlar basamağının altından devam ediyorum demektir. 4 kere 6 24. Elde var 2. 4 kere 7 28. 2 daha 30. Elde var 3. 4 kere 3 12. 3 daha 15. Bakın 15 dedim, hani kaydırarak. Bazen de şöyle yapıyorsunuz. 3'ün altına 15'i sıkıştırıyorsunuz. Hayır arkadaşlar, 15 yazman gerekiyorsa 5 3'ün altına, biri de bir sonraki basamağa kaydırarak yazıyorsun. Her sayının altında bir tane sayı olacak. Topluyorum. 8, 4 ve bitti. 18.048 çıktı. 3 basamaklılarsa, ikisi de 3 basamaklıysa hiçbir şey fark etmiyor. Yine en sağdan birler basamağından çarpmayla başlıyorum. 3 kere 6 18. Elde var 1. 27, 1 daha 28. Elde var 2. 3 kere 2 6, 2 daha 8. Şimdi onlar basamağına 4'e geçtim. Bir basamak kaydım. Onlar basamağının altından devam ediyorum. 4 kere 6 24. Elde var 2. 4 kere 9 36. 2 daha 38. Elde var 2. 4 kere 2 8. 2 de elde 10. Ya öğretmenim, burası çok uzadı böyle. Bir basamak değil, 2 basamak taştı. Sorun yok çocuklar. Şimdi yüzler basamağındayım. O yüzden yüzler basamağının, bakın her adımda bir basamak sola kayıyorum o yüzden. Birler, onlar, yüzler basamağına geçtiğime göre yüzler basamağının altından devam ediyorum. 1 kere 6 6. 1 kere 9 9. 1 kere 2 2. Ve bitti. Artık topluyorum. 8. 8 4 daha 12. Elde var 1. 16. 22. 23. Elde var 2. 9 2 daha 11. 11'in biri elde var 1. 2 1 daha 3. Bir de buradaki 1 var. 4 etti. 41.328'miş. Diyorum ve devam ediyorum. 5 kere 7 35. Elde var 3. 30. 3 daha 33. Yine elde var 3. 5 kere 4 20. 3 daha 23. Şimdi sıfırla ben hangi sayıyı çarparsam çarpayım, sıfır onu yutacağı için buraya direkt 0 kere 7 0 0 0. Bu üç arkadaş için sıfırları yazabilirsiniz. Ve şimdi yeniden 5'e geçtim. Bakın 5 ile ben buradaki sayıyı, demin zaten 5 ile buradaki sayıları sırayla çarpmıştım. Bunun aynısı çıkacak o zaman. Bunun aynısını şuradan itibaren kaydırarak yazabilirsiniz. Yani 5 kere 7 35. 35'in 5'i elde var 3. 5 kere 6 30. 3 de elde 33. Elde var 3. 20 23. Bakın 2333 2333. Pardon, 2335 2335.
Bu şekilde bir çıktı. Ve topluyorum ve bitiriyorum. 5, 3, 8, 5, 3, 2. Bıt. 235.835'miş sonucumuz. Şimdi bölme nasıldı? Bakın, bölünen bir sayımız vardı. 152 mesela. Burada bölünen. Bölenimiz ve çıkan sonucumuz bölüm. Eğer bir kalanımız varsa o da buradaydı. Kalandı. Ve şunu unutmayalım. Kalanımız hiçbir zaman bölenimizden daha büyük olamaz. Yani ben bir sayıyı, diyelim ki şurada bir sayı var. 11'e bölüyorum ve burada kalan olarak 12 varsa ben o bölmeyi yanlış yapmışım demektir. Bunun içinde bir 11 daha var demektir ki burada kalan bundan daha büyük çıktı. Buna çok dikkat ediyoruz. Tamam? Hemen şuradan başlayalım. Fark etmez. Buradan da başlayabiliriz. Şimdi nasıl başlıyorduk? En soldan başlıyorum. 1'de 8 yok. 10'da 8 bir kere. 8 kere 1 8. 2 kaldı. Şimdi arkadaşlarınız bazen bunu çıkarmayı yap diye 2'de 8 tekrar bakıyor. Hayır arkadaşlar, yukarıdan sayı indirmeden bir daha arama yapmıyorsunuz. 8'i indirdim. 28'de 8 var mı? Var. Kaç kere? 3 kere, değil mi? 3 kere 8 24. Çıkarıyorum. 4 0. Şimdi artık şu 8'i de indiriyorum aşağıya. 48'de 8 6 kere. 6 kere 8 48. Ve bitti. Bu kadar. Şimdi 1'de 24 yok. 15'te 24 yok. Mecburen 152'de 24 arayacağım ben. Şimdi şuradaki 15 ile şuradaki 2 size fikir verebilir arkadaşlar. Bakın 2'nin 7 katı 14'tür mesela. Yaklaşır. Ama diyorum ki ben buraya 7 desem 7 kere 4 28, 7 kere 2 de 14. Buradan 2 elde gelecek ve bunu aşacak. Demek ki 7 kere değil. Tam bölünmediği kesin. Tamam. O zaman diyorum ki 7'den sonra bir de daha küçüğünü 6'yı deneyeyim. 6 kere 4 24. Elde var 2. 6 kere 2 12. 2 daha 14. 144. Tamamdır. 12'den 8 çıktı. Pardon, 12'den 4 çıktı. 8. Burada 4 kaldı. 4'ten 4 çıktı. 0. 0. 8 kalanımız, 6 bölümümüz ve 24'te bölenimiz oldu. Bakın, kalanımız bölenimizden küçük çıktı. Çünkü büyük çıkarsa ben yanlış yapmışım demektir. Ve şunu da unutmayın. Normalde şu bölenle bölümü çarpıp kalana eklediğimde benim bu sayıyı bulabilmem lazım. Bölmenin sağlaması çarpmadır çünkü. 24 ile 6'yı çarpalım gerçekten. Bir kontrol edelim. 24, 2 var elde, 12, 144. 8'i de ekleyince 152'yi elde ettiğimi görüyoruz. Demek ki ben bu bölme işlemini doğru yapmışım. Kalanlı bir bölme işlemi. İlla kalansız olacak diye bir şey yok zaten. Şimdi 36'yı 9'a bölüyorum. 9'da 9 var. Bir kere var. Şimdi bakın, 3'ü indirdim. Yukarıdan indirdiysem bunun içinde bu sayıyı aramak zorundayım. 3'te 9 var mı? Yok. Hop, 6'yı indiremem arkadaşlar. Benim buraya 3'te 9'u aradım ve bulamadım. Yok kardeşim, yok ne demek, 0 kere var demek gibi bir şey. Bu sıfırı buraya atıp ondan sonra yeni sayıyı indiriyorsunuz. 6'yı indirdim. 36'da 9 4 kere. 4 kere 9 36. Hop. Bakın, ben bu sıfırı atmasaydım buradan 14 gelirdi elime. 14 ile 9'u çarptığımda bakalım 9 36'ya yaklaşabiliyor muyum? 9 kere 4 36. 36'nın 6'sı 3 var elde. 9 kere 1 9. Bakın 126 nerede? 936 nerede? Şu sıfırı koymamanız sizin çok yanlış bir sonuca varmanıza sebep oluyor. Buna dikkat ediyorsunuz diyorum. Ve bölme işlemlerimize devam edelim. 1'de 8 yok. 16'da 8 2 kere. 7 indi aşağıya. Bakın, 7 indi aşağıya. Ama 7'de 8 var mı? Yok. O zaman sıfırını hemen atıyorum. Sonra 2'yi indiriyorum. 72'de 8 9 kere. Ve bitti. Şimdi 1'de 23 yok. 14'te 23 yok. 142'de 23. Diyorum ki hani şu 14 ve şu 20 7 kere çok büyük gelir. 6 kere olabilir mi? 6 kere 3 18. Kafamda yazıyorum. 6 kere 2 12. Evet oluyor. 6'yı koyuyorum. 6 kere 3 18. Elde var 1. 6 kere 2 12. 1 de elde 13. Bakın, buranın küçük çıktı. Ya eşit çıkacak ya küçük çıkacak. Büyük çıkarsa olmaz zaten. 12'den 8 çıkarsa 4. Artık direkt 12'den diyorum. Yandan elde aldım kafamda çünkü. Burada 3 kaldı. 3'ten 3 çıktı 0. Burası da 0. Şimdi artık
Bu çıkarmayı yaptıktan sonra bunun içinde 23 arayan arkadaşlarım var. Bu bitti. Yukarıdan hiç sayı indirmeden neden arama yapasın ki? 46 da 23. 2 kere. Zaten 23'ün tam 2 katı 46. Ve bu bölme işlemini de bitirdik. 5559'u 51'e böleceğim. 5'te yok. 55'te 51 bir kere var. 4 kaldı. Şimdi 5'i bunun yanına indirdim. 45'te 51'i bulamadım. O zaman buraya hemen 0 atacaksın. Yok çünkü. Attım. Şimdi artık 9'u indirebilirim. 459'da 51 9 kere olabilir mi? 9 kere 1 9, 9 kere 5 45. Güzel oldu. Doğru çıktı. Ve bitti. Şimdi buraya bakıyorum. 8'de 85 yok. 83'te 85 yok. 836'da 85. Arayacağım mecburen. Şimdi tam neredeyse 10 katı gibi değil mi? 850 olsa burası 10 katı olacak. O yüzden 9 katı olabilir mi acaba diyorum. 9 kere 5 45. Şurada bir işlem yapıyorum. 8 kere 9 72. 4 de elde 76. Güzel. Küçük kalıyor. Oldu. 9 kere 5 45. 45'in 5'i elde var. 4. 8 kere 9 72. 4 daha 76. Çıkarıyorum. 16'dan 5 çıktı. 1 kaldı. Şimdi 16'dan diyorum. 6'dan 5 çıktı. 1 kaldı. Burada 3'ten 6 çıkmadığı için komşuya gider alırım. 13'ten 6 çıktı. 7 kaldı. Burası 0 oldu. Şimdi bunu artık indiriyorum. 710. 710 da 85. Acaba diyorum ki tam 8 kere olabilir mi? 8 kere 5 40. 8 kere 8 64. 64'e 4 ekliyorum. 68. Ne oldu arkadaşlar? 0. 3 kaldı burada. 30 kaldı burada. Kalanlı bir bölme çıktı. 8360'a 85'e böldüğümde sonuç 98 çıkıyor ama 30 kalanını veriyormuş. Ve devam edelim. Şimdi artık burada sorularımız var. Ne diyor bize? İlk örneğimize bakarsak 18 kişilik bir grup taksiye binecektir. Bir taksi en fazla 4 yolcu alabildiğine göre en az kaç taksi gerekir? Burada şuna bakmayacak mıyız? 18'i 4'e bölmem lazım benim. Kaç tane taksi gerektiğini oradan bulabilirim. Çünkü 18 yolcuyu 4'er kişilik taksilere paylaştıracağım. Burada bir bölme işlemi var. 18'i 4'e bölüyorum. 18'de 4. 4 kere 4 kere 4 16. 2 kişi kaldı. Şimdi 4 taksiye bindiler. Ama bu 2 kişi sığmadı diye onlar taksiye binmeyecekler mi? Onlar da bir taksi tutacaklar değil mi çocuklar? 4 taksi buradan geldi. Bir taksi de bu 2 kişi için geldi. Toplam kaç tane taksi gerekti o zaman? 5 tane taksi gerekti. Bu akıllı yürütebilmemiz için zaten bu soruyu soruyorlar bize. Tamam. Bölme işlemine göre A sayısının en büyük değeri kaçtır? A'nın en büyük değeri demek. Bu C kalanımız, bakın bu bölenden mutlaka küçük olmalıydı. Büyük olursa veya eşit olursa biz yanlış bölmüşüz demektir. Biz bu A'yı büyütebilmek için hatırlayın. Çünkü bölenle bölümü çarpıp kalanı eklediğimizde bölüneni buluyorduk. Ben bunu mümkün olan en büyük sayı seçmeliyim ki A'nın en büyük değerini bulabileyim. 120'den küçük olmak zorunda. 120'den küçük olsun. 119 olsun C. Değil mi? A değerini hemen bulabilirim. 120 ile 15 çarpacağım. 5 kere 0 0. Çarpma işlemini zaten az önce öğrendik. 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 1 5. 1 daha 6. 1 kere 0 0. 2 1. Topluyorum. 0 0 8 1. 1800. 119'u da ekleyeceğim buna. 9 1 9 1. 1919'muş A sayısı en büyük. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. 1512 tane çay bardağı altılı olacak şekilde kutulara yerleştiriliyor. Bakın 6'şar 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 şöyle bir kutu düşünün. 1 2 3 4 5 6 bardak buna yerleştiriliyor. Sonra bir kutu daha, 6 bardak daha. Bu şekilde 1512 tane bardağı yerleştiriyorlarmış. Sonra da her 12 kutuda bir kolye yerleştiriliyor. Bu kutularda alınıp 12'şer 12'şer kolilere yerleştiriliyormuş. Kaç koli dolar diye soruyor. Şimdi bizim en başta burada 1512 tane bardaktan altılı kaç tane kutu elde edeceğimizi bulmamız lazım. Bunda ne yapacağız? Tabii ki 1512'yi 6'ya bölerek bulacağız. 15'te 12 pardon. 15'te 6 2 kere var 12.
3 kaldı burada. Biri indiriyorum yanına hemen. 31'de 6 5 kere. 31 kaldı. Yine 2 indiriyorum. 12'de 6'da 2 keredir diyorum. Ve 252 tane kutu oluştuğunu buldum. 6'şar 6'şar doldurduğumda bardakları 252 kutu ediyormuş. Bu kutuları da 12'şer 12'şer kolilere dolduruyorum. O zaman bu 252 tane kutunun içinden kaç tane böyle 12'şerli koli elde ederim? 252'yi 12'ye bölerek bulurum bunu da bu sefer. 252'yi 12'ye bölelim. Zaten 2 de yok. 25'te 12 2 kere 24'tür. Burada 1 kaldı. 2'yi aşağı indirdim. 12'de 12 bir kere. Demek ki arkadaşlar bu 1512 tane çay bardağını önce altılı kutu yapıp sonra da o kutuları 12'şerli 12'şerli kolilere doldurduğumda toplam 21 tane koli doluyormuş. Son sorumuza da bakalım. 12 taksitle alınan bir klima için her ay 129 TL ödendiğine göre klimanın fiyatı kaç TL'dir? Borcumuz 12 ay boyunca 129 ödeyeceğiz biz. Ya 129 12 tane 129'u toplayacağız ya da bu işin kolayı var değil mi? 129 ile 12'yi çarparsak bu klimanın fiyatını buluruz. 2 kere 9 18 elde var 1 4 1 daha 5 2 kere 1 2 1 kere 9 9 1 kere 2 2 1 kere 1 1. Zaten 1 ile çarpması çok kolay değil mi? Direkt aynı sayı geliyor çünkü. 8 5 9 daha 14 elde var 1 1548 TL'ymiş bu klimanın fiyatı diyoruz. Bu videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.